Кӗҫех Чӑваш Ен черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӑван республика 102 ҫул тултарӗ. Сумлӑ уява кӑҫал Шупашкар хулипе пӗрлех Куславкка тӑрӑхӗнче анлӑ уявлама палӑртаҫҫӗ. Паллӑ кун тӗлне ҫӗнӗ объектсем хута каймалла. Тӗрлӗ конкурс, фестиваль иртмелле. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ мӗнле шайра пулнине ятарлӑ комиссипе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Республика кунне халалласа тӗрлӗ ӗҫлӗ тӗл пулусем, ҫавра сӗтелсем, форумсем, пуҫарусем иртеҫҫӗ. Вӗсене икӗ ушкӑна пайланӑ: экономика ҫыхӑнӑвӗсене аталантарассипе тата культура пӗлтерӗшлисем. Ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче хӑнасене тарават кӗтсе илесси енӗпе ҫурма финалта ӑмӑртаҫҫӗ ӑстасем. Унпа килӗшӳллӗн Раҫҫейӗн симӗс ылтӑн пӗтӗм тӗнчери фестиваль пулмалла. Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ платформа кунӗ Атӑл хӗрринчи республика ҫамрӑксен форумӗ иртет. Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн анлӑ ларӑвӗнче санкцисене пула йышӑннӑ чарусем малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ ҫинчен калаҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех туризма аталантарасси ҫинчен те ӗҫлӗ тӗл пулусем, мастер-плансем йӗркелеме палӑртнӑ. Шупашкар-Арена пур керменӗнче Урбанкасси форум пулать. Унта федераци шайӗнчи ведомствӑсен ӗҫченӗсем, Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсен ертӳҫисем, корпораци пуҫлӑхӗсем, банк IT-компанисенче вӑй хуракансем хутшӑнасшӑн. Экономика форумӗпе килӗшӳллӗн ҫулсерен иртекен «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ» курав та иртмелле. Форумӑн тӗп теми ют ҫӗршыври тавар вырӑнне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнипе улӑштарассипе ҫыхӑннӑ. Культура мероприятийӗсем Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальпе уҫӑлаҫҫӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш Енӗн тӗп хули 15-мӗш хут йышӑнать. Раҫҫей картти Надежда Бабкина ертсе пыракан «Раҫҫей юрри» фестиваль-марафон, пӗрремӗш хут иртекен ача-пӑча фольклориади республика уявне паллӑ тума хутшӑнакансене кӑсӑклантаракан проект нумай. Ҫавӑн пекех Раҫҫей ҫӑл куҫӗсем 30-мӗш хут Чӑваш Енре пухӑнать. Куракансем кӑмӑллакан Пӗтӗм Раҫҫейри Руҫ ӑстисем конкурс 20-мӗш хут уҫӑлать. Тӗрленӗ, тӗртнӗ, ҫыхнӑ, йывӑҫран касса кӑларнӑ, ӳкерсе сӑн кӗртнӗ ӗҫсене республикӑра пурӑнакансем те хак парӗҫ. Куславккара та Республика кунне анлӑ паллӑ тума палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ объектсем уҫӑлаҫҫӗ, культура, спорт мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Ҫав шутра Акатуй, Кӗрешӳ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунне халалланӑ тӗп уяв программи Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре пулӗ. Савӑнӑҫлӑ кун «Асамат» салютсен фестивалӗпе вӗҫленмелле. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.